Cä yɛ ner yɛn nɛy rɛ naath gua̱thni diaal ɛn ta̱yɛ thi̱n bä yɛ jiök wec nuɔɔrä min gɔaa. Bia rɔɔdun pal piny kä bia liɛŋ a yä ma gɔaa bia naŋ. Ɛ ɣän mi go̱o̱rä bä la̱r yɛn walɛ kɛ tin ci tuɔɔk kä Jubɛ thia̱a̱ŋ. Cäŋ in ci community Awan mëë cikɛ duɔl thia̱a̱ŋ kɛ Kiir. Kɛ ɣöö ci captain kä Tiger cɛ ka̱a̱c raar kɛ nɛy ti ku da̱ŋ rɛw kä kueckɛ gua̱a̱ny cɛ wä thi̱n. Kä ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci thipir dhɔaar in la cɔal ɛ Racian. Cɛ ka̱a̱c raar. Cɛ lar ɛn ɣöö jɛn ɛ raan Nhial Dɛŋ Nhial. Ɛ ɣän ɛn walɛ mi go̱o̱rä bä la̱r yɛ thaban Nhial Dɛŋ Nhial tin ca lɛr kä jɛ Kiir. Kɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö jɛn la waw ɛ ka̱m raar rɛy ria̱a̱n nhial. Ba jiök go̱o̱r kɛ jiɛ kuäär. Kä mi yiëë wä jiɛ baat ca̱a̱r. Ba jiök nyuuri ba i̱ moc kɛ lät. Mäni mëë cɛ Kiir luäŋ ɛn ɣöö ɣän a wa guäth gaan kä kä Nairobi. Mäni min cɛ yo̱ jiɛɛn cɛ ka̱a̱c raar. Kä min lot Kiir ɛ guiy ɛn ɣöö jɛn bɛ Nhial Dɛŋ Nhial bɛ ya. Bɛ ciaŋ yäkɛ ciaŋ inan la ciaŋ kɛ kɛ Makuac Teny Riäw Macar. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ mëëdan ɛn ɣöö ɛ ram mëëdan ɛ cia thiathɛ. Kä tekɛ delegation i̱ kumɛ ti cɛ lät kä Thudan ɛ Makuac Teny. Ɛ can kädɛ bɛ Makuac Teny juɔc raar mi ci wee wä kä kumɛ bä ca wä moc la̱t kɛ ɣöö bɛ nyɔk cop lɛɛr ɛn thɔŋɔ. Cärɛ ɣɛn ta̱a̱ nan in ci Nhial Dɛŋ Nhial. Go̱o̱r Kiir ɛn ɣöö bɛ ciaŋ kɛ ciaŋ Makuac Teny kä Riäw Macar. Min ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö politician ɛ gɔaa ɛ jiökɛ. Ɛn ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱ri jal gööli kɛ kɔr päthni da̱ŋ bäŋuan mëë ben a dɔɔr. Ka̱n ɛ Makuac Teny. Ɛ ɣän min go̱o̱rä bä la̱r yɛ wec nuɔ̱ɔ̱ri min gɔaa. Ɛ ɣöö kumɛ Kiir. Kiir mä yaak ɛ ji̱ ɛn ɣöö cäŋ in deri yɛl ɛ jiö bä. Ɛ ci dueer kä can bi ja̱l kɛɛl. Ɛn walɛ ɛn community bi ta̱a̱ wan ca rɔ̱diɛn thiec. Ɛn ɣöö gaari kɔn canɛ gaak kɛ Bo̱o̱r. Canɛ Paul Malong Awan canɛ juɔc dɔɔr kä Cumal Bar Gadhal. Ɛ cäŋ ɛ niɛn ɛ ka̱m nɛ kuäär Bol Mel kɛ ɣöö canɛ ka̱m nyaatdan. Ci kua wec diaal naŋ kɛ tetdan. Tɛnä mä ba marɛ kɛn cäŋ kɛɛl kɛn ji̱ Cumal Bar Gadhal. Ɛn walɛ mi canɛ Nhial Dɛŋ Nhial canɛ nyɔn ɛ juɔc raar. Ɣil kɔn ja̱a̱ŋ. Dhɔaar in cɔal ɛ Warap. Ci nuthdan cɛ jiɛɛn cäŋ i̱ mëë canɛ Akɔl canɛ yiɛn. Kiir ɛŋu go̱o̱r ri̱en ɣöö bi tuɔɔk kä kɔn nɔ. Ko̱n täämɛ ni ɛn dhɔr in cɔal ɛ Warap ba raw. Ɛn täämɛ canɛ thiek kɔn te rööl. Ko̱ mi jiɛɛn gari Tiger ba mäc diaal naŋ ɛ kɛn. Kä kueynɛ gua̱a̱ŋ wä kɛ thi̱n. Cäŋ ëëdan mëë canɛ Akɔl ka̱m raar. Kɛ naath in tëë ci nyieny näkä New York. Cuɔ thapir duäc cuɔ cio̱o̱dɛ töl. Ɛn ëëdan ɛ päthiɛ kä kɔn ko̱ nɛy rɛy nyieny nɛy ti jɛn bädäk wi̱i̱ ɛ bärɔw. Kɛ nɛy da̱ŋ bädäk rɛydiɛn ɛn tëë kulɛ Junubin kɛn diaal kɛ ji̱ Warap. Ca Kiir jiök kɔn canɛ pëël. Mi biɛ luäŋ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö la dhim banɛ Nhial Dɛŋ Nhial. Banɛ ɛ läŋ kɛ ɣöö denɛ ɛ luɔc jɔw denɛ mi ŋo̱o̱rɛ denɛ ka̱m jɛ. Kä ɛn walɛ ɛn jɛn in cia liɛŋ kä community bi ta̱a̱ töny. Ɛn ɣöö mi nani lɛr kɛ nyaa Kiir mi lɛrɛ kä Nhial Dɛŋ Nhial. Cakɔ go̱r kɔn community bi ta̱a̱ töny. Nhial Dɛŋ Nhial ɛ diɛɛt. Nhial Dɛŋ Nhial ɛ gat dhi̱i̱mä. Ɛ ni lanɛ ŋäcɛ gua̱n ɛn ɣöö la dhim cäŋ kɛl bi ja̱a̱ŋ gɔw kä bi Junubni gɔw. Kiir kuël ɛ bä to̱o̱n ɛ ta̱a̱ riäk ɛ jɛn. Kä Nhial Dɛŋ Nhial tɛɛk ɛ ciööt da̱ŋ rɛw ti gɔw. Ɛn ɣöö ca mä gɔaa kɔn lɛt ɛ gua̱n. Ɛmɛ dee jakä ɣöö la dhim tɛkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ thok duëëliɛn. Rɛwdɛ Nhial Dɛŋ Nhial mi ca dee kulɛ ya. Wut inan min ci nyaar Riek Machar kuɛn ɛ gat däman. Mi yakɛ Riek Machar kɛn yaak inan nhiamdɛ. Kä ŋäcɛ yɛn ɣöö ni nan in lɛr kɛ kɛn li̱w. Thilɛ a lakɛ kɛ kumɛ. Muɔc kɛn Riek Machar tɔ̱ ci riŋ kɛ ɣöö ca yo̱o̱ jiɛ ɛn ɣöö la dhim ci pëël. Ci deecdɛ ba̱ny dɔɔr ci nɛy rɛɛ kɔn. Tëë la dhim ca Riek Machar dee gɔ̱ kä tekɛ thi̱n cikɛ wä thuɔɔk dɔɔr. Ɛn inan ŋäc Nhial Dɛŋ Nhial ɛn ɣöö thabdhath. Thilɛ mɛ a duur Riek Machar. Kön Junub Thudan a di̱thni tëë ci tuɔɔk thi̱n. Cakɛ leny a di̱th Nathɛr. Ɛn wälɛ ɛ cäŋ min la̱rkɛ ɣöö Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ cɛ dueer. Cɛ yio̱w ri 300,000 dollar. Ɛ cɛ kɛ ka̱m dee Yi̱mbo̱o̱r. Helen Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ dee wä moc ni dee Yi̱mbo̱o̱r. Kɛ yio̱w kä dëëcdiɛn kɛnɛ Riek Macar ɛ IO. Ɛn ni ɣöö go̱o̱r ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö la dhim ba lar ɛ kɛn ca Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kum. Kɛ ɣöö nɛy rɛy kɔn tëë nak kɛ naath kɛ cië mani. Ɛn jɛn sabab inan in yiɛn wä dhuɔɔ dhɔaar in ca lä Nathir bä. Ɛ ɣän ɛ walɛ bia ŋäth nɛy ti naath ɛn ɣöö kumɛ Kiɛɛr kä Jubɛ. Cɛ thuɔ̱k näkɛ ni ca la one community ca rɔ̱diɛn da̱a̱k kärɔ̱. Ɛ ɣän ɛn jɛn kumɛ ga̱a̱r mi lɛt kɛ dɛŋ ɛn ɣöö cäŋ in bɛ yɛ ruany bi raan li̱w ɛn walɛ kä run ba bi jiön kumɛ mi näk rɔ kɛ kui̱dɛ ka̱n ciɛ kumɛ ni. Ɛn ni lɛt kɛ Kiir ɛn däämɛ kä ɣöö ni kumɛ nyaadɛ kɛnɛ cä nyaadɛ. Bɛ cärä kɛ ni lɛt kɛ Robert Mugabe mëë kuël ɛ lɛt caap dhɔaar in ca lä Zimbabwe. Ɛn ɣöö ɣän cä kuäär päl kɛ kɔr runi da̱ŋ wäl bärɔw. Ɛ ram mi naan in kum yɛ ciɛ ɣän ɛ ciɛkä kä ɛ ram mi lär yɛ kä Ingalap. Mi lärä kä Ingalap ɛn täämɛ bä ɛ jɛn. Ɛ ɣän ɛn walɛ banɛ ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kur min kuɛ̈tkɛ kä Jubɛ ɛn walɛ. Ciɛ kumɛ Kiir, Kiir cɛ thuɔ̱k already ni cäŋ ëëdan ëë cɛ cɔw lac nhiamdan. Ɛ kumɛ gankɛ tin kɔn in go̱o̱r ɣöö la dhim yio̱w wec bi ka nyinkiɛn ba nɛy diaal thiëër kɛ min go̱o̱r kɛ kɛn. Ɣän nɛy dɛ naath cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl, la̱tnɛ kɛɛl kɛ ɣöö canɛ ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö di̱i̱t mi ca kä jiee piny ɛma liɛɛth kä cɛ wi̱c yɛn cɛ la cɔw tin wa nhial.